Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi Duma Duma Dum'da müzik ve masal saati. Hazırsanız masalımızı anlatmaya başlıyoruz. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçük ve tembel bir sincap varmış. Bütün sincaplar çok çalışır, ceviz ararlarmış ama bizim küçük tembel sincap bütün gün güneşin alnında uzanıp diye uyurmuş. Annesi de yavru sincapın her istediğini yaparmış. Acıktım der hemen ona ceviz verirmiş. Susadım der hemen suyunu verirmiş. Tüylerini tararmış, ayaklarını yıkarmış. Ah demiş, nasılsa büyüyünce öğrenir yavrucuğum. Şu an daha çok küçük dermiş ama üzülürmüş de. Gel zaman git zaman, günler geçmiş aradan. Bizim küçük sincap daha da tembelleşmeye, daha da fazla uyumaya başlamış. Anne sincap bu durumdan çok endişelenmiş ve bir gün komşusuz sincaba bütün olanları anlatmış. Komşu sincapla anne sincap bir güzel bir plan yapmışlar. İşte o esnada küçük sincap uykusundan uyanmış ve annesine "Anne, çok acıktım. Yiyecek bir şeyler var mı? Ceviz var mı?" demiş. Annesi hemen evden seslenmiş. Haydi bakalım. Tamam, yemek hazır. Haydi, ellerini yıka, tüylerini tara ve güzelce yemeğe gel demiş. Bizim küçük sincap bunu duyar duymaz şaşırmış. Ne? Ellerimi yıkamak mı? Tüylerimi taramak mı? Nereden çıktı bunlar? Bana ne? Hiç benlik değil demiş. Ve uykuya yatmış, devam etmiş. Ama bir süre sonra küçük sincapın karnı zil çalmaya başlamış. Demiş. Neden bunları yapıyorum ki? Akşama yine kirleneceğim. O zaman akşam tekrar yıkarsın ellerini. Tekrardan tüylerini tararsın demişler. Küçük sincap bakmış olacak gibi değil. Tüylerini taramış, ellerini yıkamış. Güzelce yemek masasına gitmiş ama o da ne? Cevizler yok masada. Annesi küçük sincaba şöyle demiş. Evde hiç ceviz kalmadı. Hadi oğlum git. Hem kendine ceviz topla hem de eve ceviz getir demiş. Küçük sincap çok sinirlenmiş. Hayır, olamaz. Bütün gördüklerim bir kabus olmalı demiş. Anne sincap, hayır, bu gördüklerin kabus değil. Bunlar gerçekler. Haydi demiş. Küçük sincap üşene üşene gitmiş, ceviz toplamaya başlamış. Aa, o da ne? Ne kadar da eğlenceliymiş ceviz toplamak. Arkadaşlarıyla beraber oyun oynuyorlarmış ve yaprakların aralarına saklanıyorlarmış. Ve ilk topladığı cevizi yediğinde ne kadar da lezzetliymiş bu ceviz. Küçük sincap tadına bayılmış ve arkadaşlarıyla ceviz toplamış, oyun oynamış, yaprakların aralarına saklanmışlar, saklambaç oynamışlar. Küçük sincap anlamış ki aslında çok da zor değilmiş ceviz toplamak. Çok da zor değilmiş tüylerini taramak. Küçük sincap, anne sincap ve tüm sincaplar mutlulukla yaşamışlar. Haydi, hazırsanız şimdi de bir sincap şarkısı söyleyelim. Şu ağacın tepesinde var bir sincap. Şu ağacın tepesinde var bir sincap. Ceviz kırar, yemek arar. Ceviz kırar, yemek arar. Her gün göremem ki, her gün göremem ki. Saklar onu anne yapraklar. Saklar onu anne yapraklar. Saklar onu anne yapraklar. Saklar onu anne yapraklar. Şu ağacın tepesinde var bir sincap. Şu ağacın tepesinde var bir sincap. Ceviz kırar,
yemek arar. Her gün göremem ki, her gün göremem ki. Saklar onu anne yapraklar, saklar onu anne yapraklar. Saklar onu anne yapraklar, saklar onu anne yapraklar. Hoşça kalın arkadaşlar.